E derechinan pa mucha ta konta pa tur mucha. Ku nan ta dokumentá òf indokumentá, esei no ta no ta kita. E tratado aki ta konta pa tur mucha. E derechinan ku ta den e tratado ankrá ta konta pa tur mucha. P'esei ta importante tambe pa menshoná ku e tratado ta konsistí di 54 artíkulo. Anto e 54 artíkulonan aki nos por bai bèk na e núkleo di kuater artíkulo. Ku ta artíkulo 2, non-diskriminatie, dus ku niun mucha no por wòrdu diskriminá ni a base di rasa, religion, ku nan ta dokumentá òf indokumentá, esei no no tin mag di tuma lugá. Artíkulo 3, ku ta e belang van het kind, interes di mucha, esei ta nifiká ku tur desishon ku wòrdu tumá den kual un mucha ta para sentral, su interes mester ta e punto di salida. Artíkulo 6, ku ta e recht op leven en vrijheid, e derecho riba bida i libertat, ku ta protehá e mucha eigenlijk ku e no por wòrdu será kontra di su boluntat zomaar, anto ku e mester haña e libertat pa e por biba komo un mucha inosente protehá dor di nos ku ta adulto. Anto artíkulo 12, ku ta e derechi riba partisipashon, vrijheid van meningsuiting. Anto loke ku ta hopi bunita ta ku bo ta mira ku vooral e delaste artíkulo aki ta tuma lugá den diferente forma riba nos islanan. Awe nos ta na Children's Museum na Kòrsou, esaki tambe ta un forma di e e derechi aki ku muchanan ta haña e oportunidat pa nan por ekspresá nan mes, nan por ekspresá nan mes na nan nivel, nan por haña informashon, siña tokante di nan kultura, tokante di kosnan ku ta pasa den mundu, pero esaki na nan nivel. Anto esei ta algu hopi importante.